Malawi Brief. Muli bwanji omvera athu kulikonse kumene muli. Pa nthawi ino tikupasirani The DC Born Calendar. Tiyeni tikhale limodzi timve kuti lero kwagwanji. The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimatopa konse ndipo ndizayima pa chilungamo ndipo ndizawalankhulira Malawi mopanda mantha. Ine sindimaopa unyolo ayi, ndipo unyolo ngati sukubwera pa ine ndimadabwa kuti kodi ndimangidwa liti, chifukwa ine ndimakhulupirira pa kuyima pa chilungamo poganizira ndi mmene akuvutikira Amalawi muno Malawi, kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, kota pakana ku Mchinji. Ine sindilankhulira olamera ayi, ndimalankhulira osauka amene tikunena pano ndiye kuti wagona ku immigration ya ku Mzuzu, wagona ku immigration ya ku Blantyre, wagona ku immigration ya ku Lilongwe, wagona ku immigration ya ku Mangochi. Amene akugona amene mumukayang'anisisa amene akufuna mapasipoti wo ndi anthu osauka olemera amangobwera ngati mene aliliwo ndi ndalama zawo angolowa ndikuwapangira pasipoti ndikumapita. Osauka onde amene akuuzidwa kuti ati ndi vuto la network komanso magesi kuno kulibe, the whole immigration office ati kumagwira ntchito opanda generator, kumamvesa chisoni azimayi ndi ana, anthu kumagona ku immigration ngati mmene kumakhalira kalero ku Adimaki. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Anthu amenewo ndi amene ine ndikuwalankhulira, anthu okuti alikale pa ntchito ndi madziphunzisi, koma tikunena pano mphunzisiyo salary yake ndiyochepa, komanso akupasidwa salary yomonyenyeka, komanso akuzunziridwa, no promotion. Ena anagwira ntchito kalekale, promotion kulibe. Ine ndimalankhulira awo amene anachita retire pa ntchito koma pakana lero ngakhale pension yawo sakulandira. Tikudikirira kuti mwina boma limene la DPP likonza zinthu kuti anthu amene anapuma pa ntchito azilandira makobiri yawo pension yawo. Anthu amene onde amene ine ndimalankhulira, anthu amene akudikirira kulandira chakudya, akudikira kuti apeze fetereza osika mtengo, osaukisisawo amene sopano zasanduka sopano njomba, anthu akuzunzika mizimu sopano kuzunzika kuti alembedwe kuti alandire feterezayo kapena akhale pa list ya anthu ochita benefit ndi feterezayo, ndiye kuti apange chibwenzi ndi mafumu, apange chibwenzi ndi akuluakulu wa VDC, apange zibwenzi ndi alangiza ku agriculture, kapena iye apereke ndalama. Ndi mmene tizikukhalira kuno ku Malawi, katangale pena paliponse. Lero ndi alankhulira anthu ngati amene wawa, amene zimandipweteka kwambiri ineyo ngati president wawo, amene tikunena pano ena anachita connect kale magesi nyumba mwawo, anapanga wiring koma magesi wakulephera kubwera. Kwafusa Eskom wo kuti bwanji tsono magesi athu azabwera liti, akunena kuti kaguleni transformer kale ndikale imachokera ku Eskom konko, koma lero chifukwa chakatangale akuwauza anthu kuti azigula matransformer. Munthu osauka transformer akaitenga kutiko, ndalama yake yokuti akagulire transformer ikachokera kuti munthu yondo osauka, bola tuili kampani. Koma ayi muziko limene anthu amene ali obwera ndi amene amanjoya. Lero ma Chinese afika size yomapanga ziriza. Kumadabwa kuti kodi police ya boma imanena kuti chani? Police ya boma munthu Chinese akachoke kwawo uko ndikumapanga kunoko ziriza Chinese. Amwenye ndi amene akunjoya muno Malawi, anthu okuda ndi amene akuzunzika. Timaona amwenye ena ali ndi mitima yabwino, amwenye oma achimalawi omafuna kuthandiza Malawi anzawo, amene wasunawonso akuvutikanso muziko lawo.
lero tiyamba ndi nkhani yochokera kumakhoti amene akumakhoti apanga strategic plan yawo ya 2024 kapena 2025 to 2030 strategic plan, njira kapena ndondomeko zoyendesera milandu muno Malawi. Timafuna tikuthokozeni inu akumakhoti kuti mwapanga njira yabwino kwambiri yokuti mupeze ndondomeko zabwino zoyendesera milandu. Komano funso nkumafunsa kuti kodi over the years munapezapo zifukwa zimene zikupangisa kuti milandu isamakambidwe mwa chilungamo komanso mwa nthawi? Munayang'ana nkhani za corruption kumakhoti? Chifukwa tu kumakhoti kunde kuli vuto lalikulu. Iyi nde mwapanga strategic plan ya 2025-2030 zulo kulilongwe, koma funso ndilo kuti kumafunsana nokha kuti kodi milandu imene ina yakhala 20 years, ina yakhala 30 years, ina yakhala 10 years, ina 5 years, ina anyaka milandu anamwalira. Ndi chani chimene chimachitika kumakhoti? Why are you not establishing makhoti special omayimba milandu yokuti milandu izitha kuchepa, izifika kusiku lina kukhoti kujako mmakhoti monse muzipezeka kuti kulibeko milandu? Izi zikupweteka Malawi ambiri kwambiri. Ena anayamba kudwala matenda chifukwa chodikirira chilungamo kumakhoti. Kumakhoti akuno ku Malawi chilungamo ngati chiliko ndi cha anthu olemera, koma anthu osauka chilungamo sichimakhalapo. So pamene tikukuthokoza ninu amakhoti kuti mwabweresa plan yabwino, mwapanga ndondomeko yabwino, strategic plan ya 2025-2030 imene muti muyendesere milandu mmakhoti, muganizire kwambiri milandu imene ndi yakalekale. Ndipo anthu amachita kulira kuti kodi chilungamo tisachipeza kuti. Chifukwa mukapita olo kumafumu athu masiku ano chilungamo kulibe. Milandu yonena kuti ikuyenera kuti ikambidwe ndi mafumu ikalephereka pamenepo ipite kwa magrupu, ikalephereka pamenepo ipite kwa atiye. Milandu imeneyo imati ikangochitika straight kwa atiye, ngati mmene zikuyendera kwa atiye Kasumbu kudeza, zinthu zikusokonekera kwambiri. Mafumu alibe mphamvu. Malero li mafumu alibe mphamvu. Even ulonkhani za malo zimene mafumu alibe mphamvu. Sizikuyenda. Anthu osauka ndamene akuponderezedwa kwambiri. So munayenera kuti inuyo akumakhoti muzikaso ndi maprogram opita mizi mundu kumalitengera khoti kumizi. Anthu aziziwa za malamulo. Mafumu akumaphunzitsa chifukwa anthu ambiri akuzunzika chifukwa cha mchitidwe wambiri wa mafumu. Makamaka matiye amene akungola kumangowakha china chilichonse kuwafunsa kuti kodi nkhani kwa grupu yapita? Ayi. Nkhani nanga kwa mfumu wamba yapitako? Ayi. Matiye akungopangira zina zilizonse. Aliko matiye ena amabweza tu milandu kuyibweza kuti kayambire nisoni kawiri sanafike kwa ine. So tikudandaula kwambiri. Amalawi akudandaula makamaka inu akumakhoti kuti chilungamo kulibeko. Mavuto ambiri mbiri muno Malawi kuphatikiza kumakhotiko. So pamene mwapanga strategic plan yanu tayesesani kunena kuti milandu yakale yonse muyichite clear, muonesese kuti chilungamo chayenda makamaka kwa anthu amene ali osauka. Ngati munthu amene alibe roya ndiye kuti ameneyo wanyato ameneyo. Munthu amene alibe roya ndiye kuti chilungamo sichingachitike. Komanso amene alibe ndalama ndiye kuti chilungamo sichingachitike. Munthu ukakhala osauka ndiye kuti anthu akoza kungobwera kuzakulanda olo malo ako, kukulanda nyumba. Inu tidakanena panopa as we talk now, anthu akulanda be malo ana amasiye, akulanda be malo anthu azimayi okuti azimunawo anamwalira. Izi mukunayenera kuziyang'ana. Even ndalama zimene za anthu amene okuti the deceased state zikubedwa kwambiri m'makansulo, zikubedwa kwambiri m'bomamu, zikubedwa kwambiri m'makampani osiyanasiyana. Anthu amene wakuti abwera zachite siki chilungamo. Ayi ndithu pakana leroli ndithu kubapeza amayi akudandaula kwambiri, azimayi akudandaula, ana akudandaula, ena akulephera pakana sukulu kuti apitirize sukulu chifukwa chokuti akusowa chithandizo. Kandi yeti makolo awo anapanga makobiri ochuluka. Makolo awo ali ne makobiri. Milandu yawo pakana lero kukhoti si kukambidwa. Izizi munayenera kuti inu akumakhoti muziyang'anire. Mukupanga ntchito yabwino kwambiri koma
pena pake chilungamo kumakhoti sichikuyenda. Chilungamo ngati chikuyenda kumakhoti chikumayenda kwa anthu olemera. Nkhani ina imene tikufuna tikambe pano ni nkhani ya kumakhoti konko, makamaka pamene milandu ina ikuyenda, makamaka anyamata awa azikwanje amene akumati lero amangidwa mawa atulusidwa pabelo, akamatuluka ndikumangidwaso, ndikutulukaso pabelo, akamatuluka ndikumangidwaso. Ndi amanena kuti tammenyeni galu muone mbuyache. Izi za anyamata azikwanje izi, anyamata amene wawa ozunguza mtauni mu ochokera kuzipani zosiyana-siyana, takhala tikuzinena mbuyomu kunena kuti ino anyamata awa taachiteni temu, koma munkanena kuti ameneja ndi wamisala, ameneja ndi wachamba, ameneja akutumidwa ndi azipani zina kuti azinena za anyamata amenewa. Tinkanena mbuyomu kunena kuti ino AMCP taachiteni control anyamata awa, siku lina anyamata awa azasanduka mikango. Lero mwaona anyamata aja akumatukwana apolisi, kumanyoza apolisi, kumaderera apolisi. Inuyo mukakana mbuyo mukuti anyamata ameneja siyanu, sinu munkakana. Iwe ndikunena tu iwe makamaka olankhulira MCP, sinu paja munkakana kuti anyamata ameneja simukwaziwa. Lero kukhoti kuja mukumapita ndikumakacheza nawo, ndikumalankhula zokuti aye tipita tikalankhule ni mabungwe oona za ufulu, anthu amene wawa akuzunzika. Mwaziwa liti kuti anthu amene ajawo akuzunzika? Mwayiwala kunena kuti mbuyo muso nanu muli mboma mumaazuzaso anthu kumamanga chonchicha. Mwayiwalira zokuti mwamangapo iniyo noma uje ni chisale, noma ni chisale, kumakuti akangotuluka kummanga pa khoti pompo, akangotuluka pa belo kummanga. Mwayiwalira zimenezo. Lero zikukupwetekani. Mwayiwalira zokuti ineyo so ngati Boni Kalindo mwanimanga so mu style imeneyo, kundi tutulusa pa belo ndikunimanga nthawi yomweyo. Ulendo nane kukhunga kuja mukafuna kuti mukandiphe kujako, kuja mukafuna kuti mukandiyikire poison. Lero ufulu mwaufuna lero, mwauziwa kuti kunja kuno kuli ufulu. Ndichifukwa timanena kuti nthawi zina kumasamala ndi nthawi. Lero ino AMCP muchita accept kunena kuti munatuluka mboma. Pamene munatuluka mboma muziwe kuti you are going to face the consequences. Takhala tikumakuuza ni za anyamata azikwanje, koma ine munkanena kuti anyamata amene ositi kwaziwa akuatumiza anyamata amene ndi a DPP. Lero a DPP ajatolowa mboma, Mulungu atawadalisa asakasaka anthu amene amachita terrorezi Malawi aja ndikuamanga. Nderero mwayamba kutani, mwayamba kudandaula kumanena kuti akuzuza anthu ndiye tifuna tilankhuleni mabungwe. Mabungwe ache ndani? Mabungwe amene ati akakumenyereni ufulu wa iwowo wafunika bwanji? Kodi ine nthawi imene ndinkazuzidwa ijayo, kuzunzidwa ineyo, kulowa mukhoti lero, kulowa mpolisi mawa, kulowa mukhoti lero, kulowa mpolisi mawa, anthu ndikumakhapidwa. Anthu pakana anyamata kukafika pakana ku parliament, anyamata anu inu tu AMCP inu zisiru kwambiri. Ndipo ine ndikukusimikizira nikuti agalu inu simuzabwereraso mboma. Ndipo amene atazakuvotereni iniyo ndiye kuti nda anthu amene one makape. Anthu anyamata kukhala ni mphamvu kuposa ame, anyamata kukhala ni mphamvu kuposa apolisi, kukalowa pakana ku parliament ndikumakabola magalimoto, ma CCTV ndikumajambula, iniyo ndikumayima mu parliament zisiru, iniyo ndikumanena kuti amene ositi kwaziwa. Kupita anthu maziphunzisitu kuti akasume kwa employer wawo kuti malipiro sali bwino maziphunzise. Anthu ogwira ntchito mboma, iniyo ndikupita pa area 18 paja patawa paja ndikumaka akhapa. Opanga mademo ndikupita ndikumaka akhapa. Ndikupita pa Lilongo bridge paja ndikubweresa anthu anu akwa Nsundwe kuanyamula mmalole. Lero mwaziona nkhonya yobwezera imawawa. Nderero musalire agalu inu wa MCP zisiru iniyo kwambiri. Musalire lero kumanena kuti anyamata awawa akuzunzika. Bwanji akungwati lero atuluse babero ndikuamanga. Amene ajawo they are paying for what they saw. Ili ndiziko umafunika kumasamala. Ndi chimodzimodzi so inu a DPP musayerekeze kupanga khalidwe limene lili lomakhala ndi anyamata special ati omachita terrorize. Nanunso 2030 ngati simupanga bwino muzatulukatu. Muzisamala kwambiri andale, vuto la anthu andale samaphunzira.
tiyeni tiziphunzira nthawi ndiyoopsa kwambiri. Mwaona wanzanu awawa amene wankaona ngati satuluka mboma ndikumanyada ndikumaba ndalama ndipo ndikuyembekezera kumangidwa kwa anthu amangidwe woopsa. And even za chilima zijazo osazisiya tikufuna tiziwe chilungamo, amalawi aziwe chilungamo. So inu mukaona ngati simutuluka mboma ndikumalankhula motumbwa pamene pajapo akabwira kumalankhula motumbwa, lero limuli kuti kumuli out of government. Osa amene akapanga ngwengwengwengwengwengwe boma ndilo mweli lero mwaziona. So inunso a ruling party pamene mwalowa musakhale ndi chinkondwa kwambiri, mupange zokhazo zimene amalawi akuzifuna, mwapase amalawi zimene akufuna. Amalawi tisafuna ndalama za anthu andale, akungofuna zimene zikuyenerera kuti zikhale za iwo. Mankhwala zikhale muzipatala, ana aziphunzira bwino, ntchito ziziyenda bwino, masalari aziyenda bwino, anthu azikhala mokondwa muziko lawo. Ndi zimene anthu amafuna. So lero musalire inu ya MCP ndikumakanira kuti anditikuziwa atu kunena kuti amene mukuwaperekeranso ndalama ndi inuyo. Mmagulu mwanu mwa MCP mma WhatsApp mukusongesa ma 10 miliyoni ma 5 miliyoni kumathokozana kuti ona abo mwachita bwino, let us be with the boys. Akuulula ndingatana muna ana apha anthu aulula amene amatuma ndena anu mukamangidwa after the parliament musazadabwe izitanena. Nkhani yomaliza lero ndi yakusalima Salima Mangozi kumene anthu akumalowa 6 koloko ndikutulukaso 6 koloko mamawa, 6 koloko mazulo kutulukaso 6 koloko mamawa, amene akumapita kumakasenda mango kumalandira 4,000. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuli kunoko exploitation kumalawi kunoko. Andi unduna waza ntchito munayenera mupite kumene kumachedwa ku Salima Mangozi mukaone mmene amalawi akuzunzikira. Kodi tikusalima kuti kwa jawanitu even olo kusalima sugar ayamba kugulisa somano sugar opanda mavitamin. Tapita ni mashopu mukaone muli sugar olembedwa kuti no vitamin. Anthu sugar amene yamapangira mwina kuphikira zinthu zina ndi zina koma osakhala kuti anthu azidya ndikumathira muti. Kaya mwakonda ndalama motani koma inuyo aboma muyang'anire pamene papa kunena kuti kusalima sugar kwamba zinthu zosakhala bwino. Akutulusa sugar amene sanayenere kuti apite pa market, sugar opanda ma vitamin. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.